Ég er eiginlega með versta sjálfsaga sem til er. Ég er til dæmis með rosalegt mjólkuróðhol. En ég slafra samt Camembert og Ritz kex í morgunmat og fæ mér rjómaís nánast daglega. En ég reyni samt alltaf að spara, þótt ég geti alveg verið frekar spontant og kaupi alls konar hluti eða drasl sem að ég hef síðan ekkert not fyrir. Þrátt fyrir það þá er ég samt mjög mikil keppnismannskja og er reglulega að skora sjálfan mig. Ég setti mig til dæmis þann markmið að eyða ekki meir en 1000 krónur á dag í nokkra vikur og leggja restina til hliðar. Hvernig endaði það? Jú, það vissulega endaði með því að eitt kvöldið splæsti ég í Bræðaref sem að gjörsamlega rústaði budgetinu og þá viku þá bara hringdi ég í alla, bókstaflega alla í fjölskyldinni, vini fjarskylda frængur sem ég hitti kannski 2-3 ári til að spyrja hvort ég sé ekki alveg velkomin í kvöldmann. Það var síðan bara megastuð. Ég fekk að eyða geggjaðan tíma með fjölskyldinni og sparaði í leiðinni. Win-win, ég mæli með.